D'Riedezäit ass kuerz an d'Problemer si grouss. Dofir loosse mer net laang ronderëm de Bräi schwätzen an direkt zu de Fakte kommen. Bei der Deklaratioun iwwert d'Lag vun der Natioun ass et ëmmer interessant ze héieren, wat den Här Statsminister an dëst Joer och nach den Här Finanzminister an den Här Wirtschaftsminister gesot hunn. Mee genau esou wichteg ass et awer och, wat se net gesot hunn oder wéi se et gesot hunn. Zum Beispill war den Här Statsminister nach keng 30 Sekonnen am gaangen, do huet en an senger Ried gesot, de Solde budgétaire läit bei 672 Milliounen Euro. Mir hunn also zejoert 672 Milliounen méi erakritt, wéi mer ausginn hunn. Dat ass net falsch. Mee et gëtt dobausse falsch verstanen, well et ass hei net geschwat gi vum Staatsbudget an et ass och net dervu geschwat ginn, datt dat d'gesamt Staatsfinanze si mat der Sécurité sociale an de Gemengen zesummen. De Staatsbudget u sech hat awer en Defizit d'lescht Joer an d'Leit dobaussen hunn no der Ried vu gëschter gemengt, mir hätten en Iwwerschoss am Staatsbudget. De Staatsbudget hat en Defizit vun 207 Milliounen, d'Gemengen haten e Plus zesumme vun 124 Milliounen an d'Sécurité sociale, d'Pensiounskeess, d'Krankeess, d'Fleegeversécherung haten en Iwwerschoss vu 755 Milliounen. An déi dräi zesummen haten e Plus vu 672 Milliounen. An de Staatsbudget, wéi gesot, hat awer en Defizit. D'Steierreform. De Käschtepunkt vun der Steierreform ass eis zënter 8, 14 Deeg bekannt, 2017 373 Milliounen, 18 503 Milliounen, 19 524 Milliounen, 2020 524 Milliounen. De Käschtepunkt war eis bekannt, wéi d'Finanzéierung stattfënn, war eis net bekannt. An nodeems datt d'Majoritéitsparteien, d'Regierung an den leschte Wochen a Méint net midd ginn ass, fir ze soen, si hätten d'Staatsfinanzen am Grëff, si hätten d'Staatsfinanzen sanéiert, war jiddereen der Meenung, datt déi Steierreform do kinnt am Kader vum Budget finanzéiert ginn, ouni datt de Staat misst weider op Emprunten zréckgräifen. Wa mer awer elo virgëschter déi Ziffere kritt hu vum Här Finanzminister, déi och de Moien hei gesot si ginn an wou mer d'Dokumenter kritt hunn, wann een dann awer doranner kucke geet, da stellt ee fest, wat denn d'Konsequenze vun der Steierreform op de Staatsbudget sinn. 2016, dët Joer, geet d'Regierung dervun aus, datt de Staatsbudget mat engem Defizit vun 409 Milliounen ofschlësst. 2017 geet deen Defizit op 993 Milliounen erop an dovunner sinn 373 Milliounen, déi d'Steierreform kascht. 2018 ass den Defizit 924 Milliounen an dovunner si 500 Milliounen, déi d'Steierreform kascht. 2019 geet den Defizit op 896 erop an dovunner si 524 Milliounen, déi d'Steierreform kascht. An 2020 ass den Defizit 747 Milliounen an dovunner si 524 Milliounen, déi d'Steierreform kascht. A fir eben déi Steierreform an den Defizit am Staatsbudget ze finanzéieren, ginn d'Scholden, och laut dem Dokument vum Här Finanzminister vun 2015, vun 11,1 Milliarden 2016 op 12,2, 17 op 13,3, 18 op 14,3, 19 op 15,3 an 20 op 16,1. Mir ginn also hin a mer léine quasi an deenen nächst Joer erëm all Joers eng Milliard, fir de Statsbudget an den Equiliber ze bréngen. Da kann een net higoen a soen, et hätt een d'Statsfinanze sanéiert, well da si mer erëm genau do, wou mer virun 3 Joer waren, wéi de Statsbudget all Joers eng Milliard Defizit hat a wou dës Regierung, wéi se ugetratt huet, an ech menge jiddereen heibanne gesot huet, mer kënnen eis dat net leeschten, op Joren ëmmer eng Milliard Defizit ze maachen, mer mussen deen ofbauen. Deen ass ofgebaut ginn, mee elo gëtt e virun den nächste Wahlen gëtt en erëm op eng Milliard ran. Den Här Gramegna huet gesot, D'Steiere wiere stabil, d'Scholde wiere stabil. Si si stabil, wann een dat prozentual kuckt. Mä an der Realitéit gi se an den nächste 5 Joer awer 5 Milliarden an d'Lut. Den Här Bettel sot gëschter hei a senger Ried, Et ass deemno och eng Reform, wéi mer vun de Steiere geschwat hunn, déi manner Recettë fir de Staat mat sech bréngt. Dat ass nëmme méiglech, well mir et fäerdeg bruet hunn, d'Staatsfinanzen ze sanéieren. An den Här Gramegna huet de Moie gesot, Eng gutt Finanzpolitik hu mer gemeet, esou datt mir eis déi Steierreform kënne leeschten. Mir stellen awer fest, datt déi Steierreform integral vum éischte bis de leschten Euro iwwer Emprunte finanzéiert gëtt, nieft nieft dem Käschtepunkt vun der Steierreform nach zousätzlech Reformen. Nach net berücksichtegt sinn hei d'Konsequenzen, déi d'BEPS eventuell mat sech bréngt, an net si berücksichtegt den Accueil vun de Refugiéen. D'Scholden, déi bezuele mer net zréck. An och dat steet am Dokument vum Här Gramegna, datt sämtlech Scholden, déi an den nächste Joren ufalen, refinanzéiert gëtt, gëtt net een eenzelen Emprunt zréckbezuelt. 2016 sinn dat 400 Milliounen, 17 132, 18 700, 19 200 an 2020 esouguer zwou Milliarden. Keng vun deenen Emprunten gëtt rembourséiert, déi ginn alleguer erëm weider duerch en neien Emprunt refinanzéiert an erëm weider 10 Joer lafe gelooss. Zur Steierreform sot den Här Bettel gëschter, Dat si konkret a praktesch Instrumenter an der Steierpolitik, déi de Familljen entgéintkommen an déi de gréissten Effet do wäerten hunn, wou et och ubruecht ass a wou et op all Su Ukënnt. Mee loosse mer mol kucken, wou et op all Su ukënnt. Ech mengen, et ass kloer, datt mer eis heibannen eens waren, datt déi niddreg Léin, déi niddreg Gehälter, d'Famille mat Kanner, déi Elengerzéiend, de Mëttelstandsbockel, datt do eppes muss gemeet ginn. Do gëtt et guer keng Diskussioun, do sinn eis parteiiwwergräifend eens. Mee wa mer awer an der Tabell kucken, Här President, déi een um Site vun der Regierung ënner Steierreform LU ka kucke goen, da stelle mer awer fest, datt e Jonggesell, an der Steierklass 1 A Steiererliichterunge kritt bis 25.000 Euro de Mount, net d'Joer, de Mount ginn do Steiererliichterunge gemeet. Eng Kopp, een, eng Famill, eng Famill, eng Famill Steierklass, Steierklass 2, wou ee schafft, wou ee schafft an enger Famill, kréie Steiererliichterunge bis 35.000 Euro de Mount. An eng Famill, wou déi zwee schaffen, kréie Steiererliichterungen, wou der zwee schaffen. Här Gibéryen, wann d'Regierung Iech wëllt eng Fro stellen, da soll se sech wann. D'Regierung ass hei fir nozelauschteren an herno ka se esou vill schwätzen, wéi se wëll. Ah, dann. An se soll nolauschteren, se gëtt net méi domm dervun. Ass dat och e Prinzip, deen. Klass 2, an der Steierklass. Dee fir Iech gëllt? Jo, jo, dat ass selbstverständlech. An der Steierklass 2, Här President, an der Steierklass 2, zwou Persounen, déi zu zwee schaffe ginn, kréie Steiererliichterungen, wa se bis zu 50.000 Euro verdéngen, net d'Joer, de Mount. Dass ënne, wéi gesot, an am Mëttelstandsbockel eppes muss gemeet ginn. Mee d'Fro muss ee sech awer stellen, Musse mir Sue léine goen hei am Land, fir Steiererliichterungen op deem doten Niveau ze finanzéieren? Wéi sot den Här Bettel, déi Steierreform bréngt d'Geld dohinner, wou et op all Su ukënnt. Ech froe mech, ob et do op all Su ukënnt. Huele mer den Appartement fir d'Stéit. Kannerbetreiung, Fleegehëllef, Haushaltshëllef, dee geet vun 3.600 op 5.400 erop. Kolleegen, alleng den Här Gibéryen huet d'Wuert. Wann Der em Froen ze stellen hutt, kënnt Der dat herno och bei den Äntwerte vun der Regierung maachen. Här President, den Abattement, dee geet vun 3.600 op 5.400 erop. Mir hätten do och proposéiert, datt mer e Crédit d'impôt gemeet hätten, dee jidderee kritt hätt. deen degressiv gewiescht wieren, well mir stellen eis d'Fro, Ass et um Stat, enger Persoun, déi zum Beispill 200.000 Euro d'Joer verdéngt, datt déi e Crédit d'impôt, datt déi en Abattement kritt an datt deen doduerch, well en 42 Prozent Steiere bezilt, 2.268 Euro derbäi kritt fir Kannererzéiung an esouguer fir seng Botzfra ze bezuelen. Dat heescht ëmgerechent. Bezilt de Staat engem esou enger Persoun 4 Stonnen d'Woch Botzfra mat Suen déi mer léine ginn? Mat Suen déi mer léine ginn, bezilt de Staat hei mat gescholtem, mat geléintem Geld enge Botzfra. An déi Leit déi dat bréichten, déi kleng, eng elengerzéiend Fra, déi ënnert den Aarmutsrisiko fält, déi fält drënner, well se klenge Revenu huet. A well se klenge Revenu huet, bezilt se keng Steieren. Déi bezilt keng Steieren, déi kann sech och keng Botzfra leeschten. Mee souguer wa se hir Kanner giff a Betreiung goen, kritt se keen Euro Hëllef iwwert een Appartement, well se keng Steiere bezilt. Mee dës Regierung, déi mécht Steiererliichterunge fir datt de Staat mat geléintem Geld deene Leit, déi hunn iwwer 200.000 Euro, 4 Stonnen d'Woch Botzfra bezilt. Wéi sot den Här Bettel, d'Geld muss dohinner goen, wou all Su zielt. Ëmweltpolitesch, ëmweltpolitesch sollen d'Autoen iwwer en Abattement, d'Madame Lorsché, d'Madame Loschetter, entschëllegt, d'Madame Loschetter huet elo grad nach ernimmt, do geet, da gëtt en Abattement agefouert vun 5.000 Euro. Mä och do Kënnen nëmmen déi Verméigend hunn en Interêt do drun fir ze bezuelen. Een deen do 42 Prozent Steiere bezilt, ma dee kritt 2.050 Euro bäi säin Auto iwwer déi dote Subventioun vum Staat bäi. E klengen Aarbechter oder Beamten, dee bal keng Steiere bezilt oder guer keng Steier, kritt näischt bäi. An och do huet de Su missen dohinner goen, wou e gebraucht gëtt. Mee déi kleng a mëttel Leit kréien näischt dervunner, just déi, déi vill verdingen, profitéieren do zu 100 Prozent. An da muss ech froen, Wat ass dat fir eng gréng Politik? Ass dat esou, wéi d'Leit soen, déi Gréng wieren nëmme fir déi Besserverdingend do? Well wann ech déi Subventioun hei kucken, dann ass dat, besser kann een dat net dokumentéieren. Riwwer zu de Chômagezuelen. Den Här Bettel huet gëschter hei gesot, datt de Chômage kontinuéierlech géif erofgoen op 6,5 Prozent. Am Dezember 2013 hate mer 19.287 Leit am Chômage, haut, sot e gëschter, 17.405, dat sinn der 1.882 manner. D'Chifferen awer, déi d'ADEM gëschter, oder virgëschter besser gesot, public gemeet hunn, a wann een der ADEM hir Chifferen ëmmer kuckt, déi kritt Dir jo all Mount, am Mäerz 2013 hate mer 17.031 Chômeuren, am Mäerz 2016 elo hate mer 17.405 Chômeuren. Jo, dat sinn 374 Chômeuren an dräi Joer weider. Wa mer kucken d'Beschäftigungsmoossnamen, déi gëschter vum Här Statsminister iwwerhaapt net hei ernimmt si ginn, d'Beschäftigungsmoossnamen, d'Beschäftigungsmoossnamen am Mäerz 2013 4.454, am Mäerz 2016 5.503, also 1.049 Leit weider A Beschäftigungsmoossnamen. An op där anerer Säit seet den Här Statsminister, de Chômage ass zréckgaangen. Dat heescht, de Chômage am Ganzen ass net zréckgaangen. Well wann een de Chômage an d'Beschäftigungsinitiative kuckt, hate mer am Mäerz 2013 21.488 Leit, am Mäerz 2016, Chômage an d'Beschäftigungsinitiativen zesummen, 22.908. Dat ass op dräi Joer e Plus vu 1.400. An 28. An duerfir hunn ech Iech jo gesot, Här President, et muss een, et muss een, Här President. Ech dierf just eng Fro stellen, Här President, ob deenen an deenen dräi Joer d'Populatioun zu Lëtzebuerg och net gewuess ass. Vläicht kann Här Gibéryen mer eng Äntwert ginn. Mä Här Bettel, ech kommen elo direkt do drop. Dir verléiert also näischt mat Waarden. Ech wëllt also soen, datt mer. A wenn ech so am Ufank gesot hunn, datt et och muss kucken, wat e gesot huet a wéin et gesot huet a wat e vergiess huet ze soen. Duerfir wunn ech dat heiten als Complément dozou hei erabréngen, well en hat Verschiddenes vergiess an en hat och Verschiddenes net ganz gesot. Wann ech elo kucken, wéi d'Entwécklung vun de Beschäftigungszuelen hei zu Lëtzebuerg war, dat hat den Här Statsminister elo gefrot, 2013 hate mer 382.779 Beschäftegter hei zu Lëtzebuerg, am Mäerz 2016 414.188. Dat sinn 31.409 Leit méi beschäftegt an engem Zäitraum vun dräi Joer. Gesitt Der, Här Staatsminister, et si ganz komplett. De Chômage ass awer, obwuel mer iwwer 30.000 nei Aarbechtsplaze geschaaft hunn, ass de Chômage awer an der gläicher Zäit. net erofgaangen. An et ass awer déi Fro, déi eng Regierung sech muss froen, Wéi ass et méiglech, datt mer 30.000 Aarbechtsplaze schafen, datt mer vun deenen 30.000 17.235 zousätzlech Frontalieren an d'Land kritt hunn an datt de Chômage net erofgaangen ass? Da geet d'Regierung hin an da mécht se et genau wéi den Här Gramegna mat der Schold, da schwenkt se op Prozenter ëm. A vue datt mer méi Beschäftegter hunn, de Chômage ass bliwwen, geet e logescherweis zu der Gesamtzuel vun de Beschäftegte prozentual erof. Also gëtt hei gesot, de Chômage ass erofgaangen. Nee, en ass net erofgaangen. Mir hunn nach genau déi selwecht Leit am Chômage, wéi dat virdrun de Fall war. Här President, déi Regierung hei, déi setzt op e maximale Wuesstem. An déi kruzial Fro, déi mer eis musse stellen, Wou steiert dat Land heihin? Mir haten als adr viru e puer Méint eng Interpellatioun heibanne gemeet iwwert d'Zukunft vu Lëtzebuerg, wou mer och en Zukunftsdësch gefrot hunn. D'Kolleeginnen an d'Kolleege vun der csv froen och en Zukunftsdësch. Eis gréng Kolleegen hunn an der Zäit, wéi se an der Oppositioun waren, och ëmmer en Zukunftsdësch gefrot a se hunn esouguer heibanne Motiounen an der Chamber erabruet, fir en Zukunftsdësch anzeféieren. A gëschter, gëschter seet den Här Bettel, Mir brauche keen Zukunftsdësch. An do hat ech gemengt, lo géif hei op menger lénker Säit bei deene Grénge géif elo déi all geschwar falen, mee déi hunn dragekuckt, wéi wann dat dat Normaalst vun der Welt wier. Si hunn also jorelaang en Zukunftsdësch, jorelaang en Zukunftsdësch gefrot. Lo si se an der Regierung, lo brauche mir keen Zukunftsdësch méi. Dës Regierung, déi setzt op e maximale Wuesstum, 30.000 Aarbechtsplazen an 3 Joer. Den Här Bettel sot gëschter, d'Land steet am Stau. Besser hätt en et net kinnte formuléieren. De Stau gëtt just nach all Dag méi grouss, well déi Leit, déi all Dag op d'Aarbecht musse fueren an owes erëm heem, déi mierken, datt d'Stauen hei am Land vun Dag zu Dag méi grouss gëtt. Mir sinn an engem regelrechte Verkéierschaos. A wa mir nach puer Joer mengen, mir missten all Joers 10.000 Aarbechtsplazen hei schafen, da kënnt Der sécher sinn, da leeft guer näischt méi hei am Land. Da kënnt Der souguer zwee Tramme bauen, da leeft näischt méi hei am Land. A wann Der d'Parkplazen, Park and Ride, wëllt op 20 an op 30.000 Autoen, a wann ech déi Gréng fréier héieren hunn, déi gesot hunn, Autobunnen, Parkplazen, dat zitt Autoen un. A wat maache se haut? Si bauen Autobunnen, Turbo-Rond-points, Parkplazen, alles gëtt gemeet haut. Et ass alles aneschters wéi viru e puer Joer. Mee wa mer esou virufueren, da féiert dat Ganzt an de Chaos, ëmweltpolitesch Problemer, déi dat mat sech bréngt huet. An, wéi gesot, mir kommen net méi no, wat d'Infrastrukturen ubelaangt. An trotzdeem mer e Rekordwuesstum hunn, vun deem elo hei de ganze Moie vun de Majoritéitsparteien a vun der Regierung geschwat gëtt, stelle mer fest, datt den Defizit am Staatsbudget rëm wiisst. Dat heescht, dee stramme Wuesstum, an dat huet de fréiere Premier Jean-Claude Juncker eng Kéier gesot, dee stramme Wuesstum geréiert net genuch Recettë fir seng eegen Nofolgekäschten ze decken. Dat ass scho virun 20 Joer hei an der Chamber vum Staatsminister gesot. An awer fuere mer einfach an déi Richtung do weider. Mir rutschen hei ëmmer méi déif an den Defizit. Mir schwätzen haut vun enger Populatioun vun iwwer enger Millioun Leit. An d'Land, mir hunn neierdéngs e grénge Minister. Fréier hunn déi Gréng enke gesot, wéi de Robert Goebbels Bauteminister war, do huet en esou e klenge gëllene Bagger geschéckt, geschenkt kritt. An ech mengen, et haten nach Ministeren dee geschenkt kritt. An do ass ëmmer gesot ginn, den Här Goebbels, dat wier de Bëtongsminister. Mä, Här President, mir haten nach ni e Minister an deem Ressort wéi elo dee gréngen, richtege Betonsminister. Dee leet Luuten a Beem ëm a betonéiert d'Land gläichzäitig zou. Dat ass, dat ass d'Realitéit, wéi haut dës Regierung fiert. Mir brauchen onbedéngt hei an dësem Land en Zukunftsdësch. D'kommend Generatioune, fir déi ticken 3 Zäitbommen. Éischtens d'Scholden, déi mir maachen an déi mer net zréckbezuelen. Dat ass eng Zäitbomm fir déi kommend Generatiounen. Mir maache permanent Scholden a mer bezuele keen Euro vun eise Scholden zréck. Se ginn ëmmer an ëmmer erëm weider verlängert. Mir maachen haut also eng Politik, wou d'Konsequenzen déi kommend Generatiounen ze droen. D'Konsequenze vun deem stramme Wuesstum, vun deem stramme Wuesstum, wou jidderee weess, datt et an d'Sakgaass geet, mä mer fuere blann. Drop virun an déi kommend Generatioune mussen domadden. Mir hunn och e Problem mat de Renten, wou mer doudsécher, och wa mer momentan vill Reserven hunn an d'Rentemauer no hanne gesat hunn, wësse mer, datt dat eng Zäitbomm ass, déi iergendwann eng Kéier explodéiert. Dat sinn alles Problemer, déi gëschter hei an der Ried vum Här Statsminister mat kengem Wuert ernimmt ze ginn. D'Politik vun dëser Regierung féiert d'Land an de Chaos a stellt dës an déi nächst zukünfteg Generatioune virun onléisbar Problemer. Dat ass déi richteg Lag vum Land.